Aqda, Zaq, Saflar-anr yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuima naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bi jav-eu yawq, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 6 yawnyir 61 nae, 61 nae 70 keuvni, aqyawf-euq zaqlanr deuq ghawqmyani dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, zanrsanrkhof heu-aq, ardzaeq-aer naf nya, aqsurghaq ghovgeuf nya nmr laer aer-euq mae. Garkawv heu-euq baqdanae aqyawf-euq zaqlanr deuq nuima cawvluf-eu mae laer Yeqsur maqaer naeq-eu khawf siqnya-eu mae. Teumirnae aqyawf aer-eu, Heu-aq, teunav-aer khav-eu zanrdawq nya la? Tormar-iq, tsawrhaq-euq Zaqmar aqyawf zafkale-euq gar par ghofdavler nar, aqjox-aer aer nmr. Daef-eu jeq bif-eu yawsanr-aq, Saflar Miqyaer mae. Shiqshaq jir-aq, tiqjeq-ir maqbif nya-a. Ngar aer-eu dawq heudeuq-aq, Saflar naeq-aer taf-eu mirnae daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer maqjan-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jawr-eu mae laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawbae nae aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf maqaer, tiqnan aqyawf-anr anqdzaq-eu tsawrhaq-anr khawf maqaer, Yeqsur siqnya luf-eu mae. Teumirnae, ngaq Da nae dawq maqbif nar, ngaq jawrgar tiq ghaq-ir maqlar nya laer ngar aer-euq ma laer aqyawf paraer naeq-euq mae. Khoer aer-euq maeqnan, aqyawf-euq zaqlanr ghawqmyani aqyawf-euq maeqnan maqpar caw tae-euq mae. Khoerngae, Yeqsur kuirlaf 12 ghaq-anr narhaq-eu, Nawmaf tawq, nawmaf jir ngaq naeq-aer maqpar jawrni ir ghawq mawfnya siq lor. Sanqpaq-or, aqsurghaq jawrgar ngamaf par ir-eu, nawq naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq javmae laer ngamaf jan-euq ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq zaq shawrjaev ni ghae-eu ghaq mae laer ngamaf siqnya-eu ma laer Sirmon Beqtuvluv aerkhof naeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr Baoq khanqsaer nae ghaqler haw ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq Paqsaqkaq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdaef, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-anr nae dawqcawq puq ma. Iqnan lawr, Paqsaqkaq smq jawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur khof nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yorhaq nae boftaq-euq guirdeuv yawhuiq 6 yawnyir 60 nae 69 keuvni gui ghae-eu jeq ma. Aqjeq garkawv nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf-euq ghawrmawr, aqyawf shiqshaq dzaq-eu jeq, dawr-eu jeq pyeuf-eu garkawv mirnan danqiq ni marjawv ni aqyawf aer-eu lof-aer, heu naeq-aer tafler nae aqyawf zaqlanr tiqdeuq-aq na, aqjox janr nae aqyawf shaqjir dzaq-eu, aqjox janr nae aqyawf shiqdawr-eu, lawr, ngaq ha maf-euq aqpoeq aqpiq deuq nae maeqnaeq sawrnaeq-eu tov lof maqngeur-a. Ngaq ha maf aqpoeq aqpiq deuq nae sawrnaeq-eu zanrdawq khofdawq, ngaq ha maf aqpoeq aqpiq deuq nae sawrnaeq luf maqdur nya laer, lawr laq, aqyawfmaf haeq-eu laer noeq-awr nae, Yeqsur Kiristu Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu lor maqngeur nar, yawqha aqpoeq aqpiq deuq nae maeq-eu sawr-euq gar jan le lor laer, iqnan yawshawr shawr laer yawma ma laer Yeqsur Kiristu bi tserpav-euq le. Lawr, aqyawf kuirlaf deuq lawr, iqnan aqyawf nae maeq-eu sawr-euq ngaeq-eu dawq baqdanae, aqyawf naeq-aer-euq iqnan keuvni cankeuv laf-euq kuirlaf tiqdeuq-aq na, aqyawf nae maqpar can ni ghawq ir-euq garkawv, maqpar can taf ni lawr laq pyeuf ir-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Tov lof-euq aqyawf naeq-aer maqpar can taf ngaq laer-aq, ghawq ir ngaq laer-aq, Yeqsur Kiristu ur ngar tov lof maqpar aer ma, of lar-awq laer Yeqsur Kiristu tov maqtsanr-euq nmr. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawf-aq lawr laq, kuirlaf Yorhaq gharduq lafkhoer, guirdeuv yawhuiq 10, aqyawf guirdeuv yawhuiq 10 yawnyir 16-anr aqjeq laer daq ngaq laer ngeur nar, ngar-aq yawtsaq yawdawr le, garma le, daefzir shaer-eu jeq le laer aertaq-euq jeq pyeuf le. Aernae Yeqsur Kiristu Pirlaqtuv-euq safnar maeqshi Pirlaqtuv aqyawf-anr paevtser nae jawr tiqjawr, aqyawf aqjeq aertaq, Ngar-aq, yawtsaq yawdawr-anr daefmawr le-eu tsawrkaq geufle laer oe-euq le laer aertaq le. Teumirnae, aqyawf nae ngaeq-eu dawq teugar teu-aq, yawlaeq tiq hmq maqur, yawlaeq tiqdawq maqur lawr, yawtsaq yawdawr taef le laer Yeqsur Kiristu aqyawf siqnya mirnae, aqyawf oe-euq teu jir ni mirkhanqzaq deuq yawtsaq yawdawr-anr taef-aer-euq bimr bishar mawf mirnae, bi caw tae mawf mirnae, bipyeuf mawf mirnae, aqyawf aqjeq zanr le ngaq laer ngeur nar, aqmyan khawf ni oeka-euq le. Teumirnae-euq, ur yawtsaq yawdawr teu, ur narhaq-eu maqlar nya, yawjeq maqcaw tae nya nya, yawshaq nya laer-euq teulof aer mirnae, uqduq jeq mir-euq arciv lavpar naeq ma laer, arciv lavtiq naeq ma laer, Yeqsur Kiristu teulof maqmr maqshar-euq nmr. Yanrdanr ciq-ir danr ni aqyawf-aq nyaeftaeq-aer nae, cancaw maqnar cancaw, maqcancaw coer nar taq cancaw, nawmaf nae jav laer lawrlaq, Yeqsur Kiristu aqyawfmaf aernaeq-euq le. Aqyawfmaf-anr bi cancaw lar mawf mirnae, jarmur mur mur-aer maershuir shuir shuir-aer aqyawfmaf mr-awq le. Lawrlaq, aqyawf-aq nyiq caev nyiq laer aqyawf ngaeq le. Lawr yawcaev caev laer aqyawf mr-awq jeq pyeuf le. Lawrlaq, aqjeq janr mirnae nga, yawtsaq yawdawr mirnae. Aernaeq-euq, Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya, maershuir maqshuir nya, jarmur maqmur nya. Teumirnae, Miqyaer armyanr ghoe ghoe-aer-euq jaqmyawf maqmyawf maershuir shuir jarmur mur-eu heugar heudeuq-aq, Miqyaer-euq garma mr maqnga. Aqyawfmaf-euq nuinoeq aqyawfmaf nuikhanr mr la. Aerkhawf ni-euq, Miqyaer armyanr ghoe ghoe-aer-euq, Miqyaer-euq armyanr zmqdzmq-aer aqyawfmaf nuikhanr aqyawfmaf nuikhanr mrshir, aqyawfmaf nuima aqyawfmaf nuikhanr mrshir-eu laer-euq mr-eu tsawrhaq taef-a lawrlaq. Aqdir dirma lawnmr Miqyaer-euq heujeq maqnga. Miqyaer yawqha lawr maershuir jaqmyawf tiqpawf maqjav. Yawtsaq yawdawr dawr laer caw tae nar caw tae tiqjeq maqbif tiqjeq maqya. Tiq hmq nmr ya nga, daefzir shaer guiqlanq yawdzanr ya ma. Heu maqngeur nar yawqjeq tiqjeq maqbif laer, nawr tiqjeq maqya laer, Yeqsur Kiristu aqyawf-ha marjawv ni-euq shawrjaev ni-euq aqyawf-a ngaeq-eu le. Arlawq teumirnae, Yeqsur Kiristu aqyawf-aq yawtsaq yawdawr maeq-eu sawr-eu laer oe-euq mirnae, yawtsaq yawdawr maqngeur nar aqyawf maqngaeq maqtmr nya. Yawtsaq yawdawr maqngeur nar maqmr nya. Aernae yawtsaq yawdawr mrle laer nae, jaqmyawf maershuir shuir shaer, jarmur mur mur-aer-euq aqdui ghaq lawr teulof jir ni Yeqsur Kiristu maqmr yaf-euq nmr. Haqgar haw-awr nae, aqdui ghaq nae janr-eu teu tsaqnya lor maqtsaq nya lor laer, aqdui ghaq nae janr-eu jeq taq aqdui gar teu aqdir dirma-aer duqpaeq duqcir jav nya lor laer, uqdzan-anr jawrluf-eu mya lor laer, uqdzan-anr keuvni keuvler taq mya lor laer, iqnan daqya shar sawr-eu jeq pyeuf le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu-euq ghawrmawr shiqshaq dzaq-eu dawr-euq nae tafler nae, tiqdeuq-aq nav Katolik zaqlanr deuq jir ni aqcawq ja gar narhaq narhaq-euq, khoer maqsiq heu maqsiq laer-euq noeq deuq jawr-a. Teulof noeq bi laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-anr maqdzan laer aer gar dur ma. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aer gar danrceuq ni marjawv ni-euq aqyawf-ha aertaq-euq le. Teu-aq, aqma saqsaqnaq Katolikaq nae aertaq-euq dawq maqngeur, Yeqsur Kiristu nae aertaq-euq dawq le. Aqma saqsaqnaq Katolikaq nae-euq boftaq maqngeur, Jarlif lafkhoer ur-eu dawq-anr aqda mr le. Jarlif lafkhoer ur-eu dawq-anr aqda mr le shar le, cancaw le mrcaw le laer ngeur nar, aqjeq janr mirnae aqdui-aq maqdzan coer jeq jav-eu, aqjeq janr mirnae aqdui-aq dawq ghofdov dov jawr jeq jav-eu, aqjeq janr mirnae aqcawq mr gar aqdui-aq japyav mawf-eu jacawv mawf-eu, aqdui-aq jadoer-eu mawf-eu, lawrlaq aqdui-aq mr le laer ngeur nar, haeq gar Yeqsur Kiristu aqyawf-ha danrceuq ni-euq maeqtaq sawrtaq-euq nya. Teumirnae yawqjawr navluf aqdui-aq lawrlaq uqdzan-anr yawqbar siqnya paq-aer laejae, aernae deuqpaeq duqcir yawzif zif laer yawmar mar laer, lawrlaq yawtsaq tsaq laer aqdui-aq siqnya paq-aer laejae, orlo marlar taef aqdui-aq siqnya taq-anr nae, orlo marlar taef aqdui-aq narhaq geuf-eu nae, khoer maqsiq heu maqsiq laer-euq, khoerjeq nya heujeq nya laer noeq noeq-aer-euq aqdui-aq lawrlaq tiq saqsaqnaq-anr aqdui-aq khoer ngaeq heu ngaeq laer tiqjawr-iq dov taqngaeq. Lawrlaq yawqha nae-euq yawmuiq par-euq siqnya lar paq-aer maqlaejae gar, maqpaev tser gar, maqsiq duq gar, aqcawq baejer nae kawv pyav lar deuq aerlar-euq dawq-anr narhaq geufler nae, lawrlaq saqsaqnaq Katolikaq teulof ghae-a laer jir tiqjawr-iq taqja. Arlawrlaq teugar teu-aq guiqlanq maqbaw tsawrhaq maqngeur nar aqdui-aq maqdzaq nmr. Lawrlaq guiqlanq maqsiq nya tsawrhaq maqngeur nar aqdui-aq maqdzaq nmr. Teumirnae yawqha yawzif zif laer yawqha nuijan jav mawf nya laer ngeur nar, paev tser-awq, shar sawr-awq, narhaq yawq, maqsiq nya nya laer ngeur nar narhaq yawq. Tiqpav nav lawrlaq daqguq dawq laer-euq Miqyaer dawqkawq tov-aer maeqnaeq jawr tiqjawr, haeq mirnae nan jir ni-euq gawrpu tiqpur le-ir nae maeqnaeq ler-euq maqsiq nya jeq nya nya jeq narhaq mawf nya laer ngeur nar tiqgar ir meuq narhaq. Haqmae pi taeq ir gha nae jawr-a, tov lof taq ghae, lawrlaq tov taq ghae, teugar teu-aq maqtsaq nmr. Lawrlaq aqcawq aerlar gar deuq aqjox-aer gaq-awr le, haeq-eu dui-eu lof-aer tov-aer nya aqjox-aer aqjox ghae la teu laer aqda yawqjawr navluf ya narhaq nya nmr. Aqdui-aq bi narhaq nar jeq maqnarhaq ni-eu, aernar aqcawq aerlar nar, yawqha-euq saqsaqnaq-euq nae janr-euq taq maqngeur-eu lof-aer, japyeuf japyeuf-aer maqngeur-eu luf nyiqpar nyiqpar-aer, nuima povpov lavlav-aer par-ir-euq jeq garkawv jir ni yawjav le. Teumirnae-euq yawzif zif laer-euq yawma ma laer yawduq duq laer siqnya paq-aer laejae-awr nae, aqsurghaq kawv pyav lar mawr taq-iq aqdui maqpyav-ir ni, aqsurghaq maeqjuir juir lar mawr taq-iq, aqsurghaq maeqshuir shuir lar mawr taq-iq, maershuir maqtawv ler ni-euq aqdui-aq daefzir shaer jeq-anr zifdan ni tsuvdaef taq-euq Yeqsur Kariqsuq-euq zaqlanr pyeufnya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nanrma nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaq laer guir shaqzanq yawqjeq yawqnavluf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.